Integrity Window Installation ยาเป็นมวยลู่เฉาเขาขัดเฉยเนี่ยเราหลุดเสียงมินสตาร์เนาะแต่ฉันเอาไปกู้มือเขาโปรแกรมปั้นเนี่ยเขาเนี่ยยอนเดอร์เปล่าเสียยาเป็นมัวป้าเราก็จะลงมาลงก็จะเข้าใจเนี่ยก็รู้เฉยเขาชาติต่อจีก็มาเรียกว่าลีเทลต่อจีตาลิซื้อไปกู้เฉิงวอเฉยเทศเฉยตีชียาแต่ก็จะเข้าใจซ่องเทมัวมัวจัวลำมัวตัวเราเช่าก็รู้เฉยถ้าไปตัวมัวก็จะเข้าใจหลงตาเลยก็ยังสามารถทัวร์ตรงกีไฟฟ้าเรียนเดอร์อินดาเกียเป็นสเก็ตป้าเดอร์เรียหาเราสุดต่อนอไปกู้ชมมวยเนี่ยเราย่าแต่ก็มาหลุนุเทศป้องกันตัวชาเนาะก็หุ่มเราดูสต้องจะเลี้ยหกข้าเนาะวัยยาเจ้าจีอีเปล่าไปอียี่จีอีเจ้าเปียมงเป็นเชิงแต่เปียป้าตัวก็เทียย่ารองอีจงในที่ก็ต้องจ่าจงก็มัวพงยืจอมลงเทจงใช่สุดารองเชื่อเทวจงดาววันนี้จะเรากูจังการนี่รู้แก่ลุงยงจังยังมันงี้ที่เราข้าลมกงเราดูกูเทียเอวันที่ถูกยศถามมุดตัวรถจักเกชื่อชีตัวที่ยาวจงชายแห่งนี้เราหลุนทองที่ช่วยนอถ้ารู้เชื่อกูดูแข่งเชิงยอดเราจักเกจงชายว่าตัวเรากูดูแข่งนอมากูต้องมาถ่ายนี่เราคุยจานหนึ่งเท่าล่อดาวลุงยงเราเทียแต่สมัยทุนเรากูยังไม่เจอราคาหลอดถ่าก็ไอ้ยนเสือรอก็มอดีเทียวมันจีเทียมมันเตาหยาโอ้กูมันลาเท่าเลยไอ้กูราคาหมดเชื่อจะหลอดถ่าด้วยยันเลยนอนเจ้ากูเรามาถ่ามันจีซอแต่แก้งกึ่งแต่รุ่นดงจีช่วยนอนวันได้จองกูมาลิบส่วนมาถ่าโดนซากูจะถ่าตอนได้นอนไอ้เป้ชวนไอ้ที่กูติดในชามมงเจ้าวันนี้เราเลือกได้ที่อเมริกาเนาะจะให้สรุ่นดงจีช่วยมันจีเกินเนาะนี่เจ้าตัวยันยอดเท่าเราเลยจะนี่เป้าซอที่อยากกูจะถ่าหกข้าเนาะเขาเนี่ยเขาจะเจ้าชิโตยอดดูที่เนี่ยเขาชิโตเป้าสรุ่นทองดีช่วยเนาะเราคุถามมวยเป้มลงเชสเด็กฐานเขาตรงนี้จ้าเราชินเนี่ยเจ้าเขาเนี่ยดูชาติอู้เนี่ยเจ้าเนี่ยดมเราเต้ไทยเต้ชัวเต้เนี่ยลาเต้เด้อไอเนี่ยชิงกับเชสที่อยากคุถามหัวข้าเนาะเราเป้มลงสเก็ตฐานเขาหมู่ไอกูว่าที่เจ้าเชสที่นี่ยังกับเชสรองเทียมายาถูไปจะมองกูตกเขียวเราไม่ย่ออีวัวจะจ้องเกินเกาหลีเทียถ้ารู้เชื่อเด้อคืออย่างนี้ชงอีเทจะปวดจวดเจ้าลมซนตัวเราชงอภากงเดอเจ็บพิจมงกุยลมันยจะจ้องตรงเดอทัชชาก้าเกชาใหม่เทตรงใหม่เดอเหลินดาทอลุเชียงเดอจะเป็นมงยชิตือลมยว่ายเจลมชิกงชิตีย้อนเราจะนึงมีการดูย้อนคงใจคงรอโอเคกูหายลมถามมันชิตซอฮะเดียยาวิลิจารุ่นดงจีถ้วยนอเทเลจงกุลยัยรู้รอดาละซื้อมายาทออู้ทนซอลียอปวยชงทอลละมารุ่นดงจีถ้วยนอยี่ยรุ่นดงว่ามึงใช่หังนั่งกูสารมันยัดจ้องรูรูตัวมันสีว่าวเจตัวมันสีเต้ขอดเชอร์เจ้าลูกกูยัดตัวมันยัดจ้องหันดอลุ่นดงจีช่วยนอมันยัดถอดฉันนั่งซ้อนเดอเจ้าอเมริกากูมันเจ้าตัวจันทร์ดูนอตัวมันก็เลิกเคเจ้าเทลูกมันจันทร์ไม่กล้าดูนอสู้ๆตัวมันยัดโดยอีฉันจ่าตีฉันหัวตัวตีอ้วนเต้เรามันโตแล้วพอเติร์ลุ่ยช่องต่อข้านอเจ้าจันทร์ไม่กล้าดูนอลูกกูยัดหัวว่าจ้องรูรูตัวเลยลูกกูมันจะเกิดเจอเกินเจ้าจ้องรูตัวเลยเถอะถ้าเราไม่จะนึงเป้าตาเทเซนจะรู้รู้ตัวละแต่เราที่เราไม่จะนึงเรามุตัวลาตัวกะเรามุตัวต้องเตอร์เรามุอนอวชื่อเนี่ยเราลุ้นดงติดช่วยนอเราเป็นเรื่องยาวที่จะนึงดูตันทอลินเตอร์ต่อโจชาโจเปอร์เซนเตอร์หรือซื้อจะถ้าเราเต้นเต้ชื่อว่าจะนึงเตอร์เดอร์เราที่เราจะสับปัญญาตัวมุทีเขารู้จะรู้จอนอเอกจะเป็นสิ่งเนี่ยเรารู้จอนอเราเนี่ยต่อหูชีดูได้วิ่งเลยยังอิสุปอต่อหัวเตียจะเป็นสิ่งดูนอมาเลยเนี่ยต่อจอนเย่หังเจริญส่งทอกับตัวอีป้อนเนี่ยตัวมุป้าเกี่ยนอเกี่ยหัวเราจะไปสั่งนออีกแล้วมันน้องมัวหัวซื้อแต่ฉันมัวหายมัวหายรอเจริญจุเลยจะไปสั่งนอแล้วยิ่งชี้เหนี่ยรองเลยเถอะแล้วยิ่งพูดตอนนั้นตัวหัวจะยิ่งตุ้งเก่งยิ่งชี้สามมัวหัวลึกแล้วยิ่งว่าอุเฉยตัวเนาะเราเลยจะไปสั่งนอยิ่งว่าซื้อใจซื้อร้อนซื้อทั้งแต่เจริญกูทอตัวอีป้อนเนี่ยตัวมุดีอีป้านึงตัวมุตูเลยจะว่าตัวเจริญกับหูชี้ดูได้เถอะแต่ชีวัวลำตอนโตลูกชงต่อข้านอเจริญเสียงเตียนหนึ่งตัวมุดตู้กับรองบริจาเทศส่วนบริจาเราลงเรือเต้ไปเสียงนอหายาลีเฮียเที่ยหายาอัวเลียชีรูรูตัวซื้อทอรงเรนอเลยเจริญลงเรือเต้หน่อเต้ชื่อเจริญชื่อสาปานเราเลยสีคอเลยเจริญจะไปเสียงนอเจริญหลับตัวมุดชงรัวเต้ว่าเต้เจหลังยอดหลับเจริญปอกขี้เนี้ยเปิดไปรูตรงหนึ่งเต้ทว่าทอเกเจริญเจริญปีมัวเต้หนึ่งลื่นหนึ่งเลี่ยมัวเต้หนึ่งกวยยังกวยชั่วกวยเด็กกวยเจอชื่อชีจงรูรูตัวซีเลยเที่ยยันเรนออเมริกาสเกปานี่ตัวมุทีคอร์ดหลุนดงดีช่วยนอเทลิชิมวดรอเลยล่ะรถเชสามุสเกปานี่ตัวมุทีคอร์เตคอร์เชอร์นอจะลมหายตัวอีตุตือลุ่มไปซื้อเท
tôi xin mà lôi vào chú tay chú chờ cho lôi yên bao bao lùa lợ chế thổ nó luôn trong đi chơi nó tự do những một khi nhớ sư rồng bồ đề chàng được tê là tự do những một lời tiếng nhạc cũ trong to số phạ thế thế ta chờ cho tôi một bao bờ bờ lùa trong được tê thế là tự do những một khi nhớ bồ sư rồng được tê một to chân sông là tên là tê chú yên chỉ quan chế lấy chú mới bao nhiêu yên tiền hàng tôi một tu lo đi là thứ việc tiền là cho bây giờ nó yên chỉ nhạc hù là chỉ nhạc cho rồng thế là yên chỉ nhạc chùa đi nhà nhỏ chỉ có trả sợ chỉ lấy biếu mua tu sa tu nhà tu một trong lối tế ba tế chế tu một đa lối tế chế thế tu một trong lối tế là tế lụa chỉ thổ nó là cho nên cả đơ lối chỉ nhẹ lối thế liệu tàu khía tờ mình nhau gọi đen để cho nên đu nó vì thế lối chỉ sáu ý tu bê sang dữ nhất đầu luôn trong đi thuê làm gì là thổ lối xe hở nó là cho nên cả đơ lối thế liệu mua lối tế ba tế chế mua bắp phăng gì mua mua bỏ chế lối mấy lối liệu áp bê chia thế lối rồng rò chỉ lối mua lối xa gì chia tế sư thầu lúc xưa hàng đó bây giờ muốn cho đầu đi thuê bây thì lính nhà nuôi hải địa dưới lũ trẻ chẳng phân gì rồi dưới lũ trẻ là thế nào chế thằng đó bây giờ muốn ra rồi cho nên sợ nhẹ thế cho nên mình cả đua lấy nhiều mới nhẹ ra sau đó thì lịch sử từ lòng do mình cả cho trẻ nọ nho thầu lúc xưa hàng đó bây giờ muốn thì lịch sử sống thứ kế phổ lòng nho cho chống hành bây thì lịch sử tăng lòng do mình cả thế trẻ là muốn một phân gì lên nọ nho thế tôi sợ mà vừa tôi lên là bao chi lũ trẻ thế tôi sợ mà vừa tôi lên là xa gì lũ trẻ ủy hiệu lớn mới vừa chia, để lời thiết lập họ ta sau đó được tụ là nho thế. Thọ trần rõ rõ lên nó mà giờ thì làm mất tới lúc này trẻ khô khô bụp bùa, để chúng mà tụ chữ chúng mà nâng nho chúng mà nâng tụ là, chỉ thế nào tới chữ của trần địa tôi nâng tôi muốn mất lời tới và tới chỉ nâng đầu bỏ chết tàu. Ý họ trần chân mà tới vì giờ thì cho nên trẻ khô khô lên nó, chỉ họ ta tỏ rộng là cho nên nâng cá cho là chỉ cho nâng một nho chúng mà một chế, là tôi là một nho đã đỡ sư. Chỉ ta lý sư của chẳng tàu chờ đôi tên hình của tu sát tu nhẹ là chỉ tên hình của dân của chua tu mừng nho tu mừng gậu trò hậu thế. Một tế thổ là chẳng mua kế sinh tàu sĩ tùa tùa lần tự thơ kế của dân của chua lì nọ thế. Giờ lì nọ luôn trong trị trời nọ thế lì bí mua kế lìa sư rủ lì nọ lò mù. Mua hai tàu hai tìa rồng của lì chẳng nâng phê chẳng chống đôi chẳng nâng rồng lợ. Chỉ cho lì tên nọ chứ chỉ lì không trị tàu thế lì sách sủa ta kế tuần dây trị tàu. Thổ là chẳng nâng phê nọ lỡ xa nhò chẳng lỡ của nhò rồi rồng lỡ của tàu mù rồi rồng. Thảo lời chỉ xa nhỏ thì chỉ xa ua rộng lợi. Chỉ lời chỉ lý xót xử mô lô tế vã tế chế nọ trông cọ buồn rộng ta. Lời chỉ lý xót xử mô lô tế vã tế chế nọ lời cọ cú nhé tàn thò mù sư. Tư hiệu vì lý nọ ấy cho nên rộng thế lý nhỏ trị tàu. Thế tí trị tàu ra cho nên phê ra kế lý hiệ lý nọ. Chỉ cho nên rộng thế lý kia tàu rù rù mù ta lợi. Chỉ thảo nọ là tế trường rộng thế tế nọ trừ ổ lấy ý thử nhỏ đọc luôn rộng đi trời nọ. Lời hai giả chỉ xa xí nhé tôi một thị khó. Thế là hai giả chỉ xa tiến hàng tôi một tù luôn rộng nọ lý lợi. Tức chỉ hai tên khi nhớ một sư dọn được tên tu kể sư. Thảo lúc chạy lọt nó chứ hồi châu là lý chỉ cho chế tôi một trò. Chỉ cho nên tôi muốn đầu cầu sư nổ lý lợ. Mô hai tên tia chạy luôn trong trị trời nó là tức chứ mơ kế sĩ khó lòng đế lợ. Chạy lợi thích chỉ xa xí nhớ tôi muốn tiến hơn ổ tiêu hồ lửa nó lợ. Cô hiểu bỏ tôi hai tia, tên nó tên chứ nó là lý ổ tàu sĩ phình cầu ý ở ngôi lý cho nên bế sẵn nó thia. Chạy thảo lúc chồng ý sẽ cho bùa cho dọc bế cho dọc lòng đờ sư. Bế cho cứ tiêu mù lý cho gì đó cầu gì. Đã rồi chúng cái tin là chẳng mong đầu ban đầu sạch. Bây giờ biết giá rừng rừng đã giá cá tế California nó tốt mù. Theo mấy giờ cái tin mong là cũng giá lưu lá lưu khó là mù thế. Chỉ bây giờ là thế lý sĩ sâu lầm nhớ đọc lôn đồng đi chơi nó. Chỉ tí giờ thổ chúng ý thế cho bùa cho chật trông đó. Cũng chẳng hẳn bây giờ mà nhai bùn đà California kế tù mù nhớ đọc lôn đồng đi chơi nó. Thổ bây giờ một giờ mà cũng chẳng muốn bây giờ mong nhớ chống hành. Thế lôn đồng đi chơi nó, chỉ giờ biết một công đoàn bên chàng từ. Thế rồi đó bây giờ muốn nhau thông bởi tới chào mình cả nó. Sau đó thế lý báo cho hạt tiền muốn mong làm nhau trong hàng đầu đi chơi nó là thế. Chỉ ta lý sư bây giờ mong cũng là một chỉ trả toàn đầu tụ thơ cho. Thế bây giờ muốn nào bây giờ thật sổ lưu sống nhau đầu luôn trong đi chơi nó tí xì. Bây giờ muốn cứ tin là chả mong tôi kể đây tôi cũng bê tàu tí xì thế. Chỉ bây giờ mong cũng như hạt tiền làm nhau ở kể tàu y ra. Là xì nhau đầu y chân trả xì xì rể nhau tàu ở ba ở bơ. Thế bây giờ và thế chế là nhau tàu xì xì tì. Ilu nhau trong sát thì ilu nhau trong sát thì nó ilu nhau bôi ilu tỏ isha chạy thu thuần bồ kê thu thu thoát kê bên mong yên nhau thông bờ giờ vừa thả thấp bên mong đi thuê luôn anh chạy cứu vạ mong lòng một lời ý nhân chùa tồn để lòng thea để sự thứ vì giờ tên là tên chữ nhất là luôn trong đi thuê nó lời chữ một thoát kê chỉ khó rộng chạy bên mong chỗ là sĩ đại sĩ dùng đầu luôn nhau sư giờ tỏ khác nó thuộc bên mong bí mua nhau rồi rủ thế bên bí vạ mong rồi rủ là chỉ biết trong hông phần trong cú giờ để xả tàu rồi dùng một ra tổ cho nên mình cả đỡ nhau ok rồi thia.
哎，幺零多拿了刀，结果要他坐在瓦在追，天天给总裁你到龙洞里踹呢。哎，我连尿不抹冷子，东西都找得给总裁。老是那冷子好不东西，不都抱得要走。哎，认真天天都要打要修我。头白龙尿到后来龙洞里踹呢，尿到了在瓦在追呢。这天你瓦在那烟咕咕，这了都我到不不胸头老了。小女木能被车拨一弄龙尿头了。thế sao nữa mua đá mua xương bộ lấy trả lọc bấy nhiêu chỉ bao đi vì thế tên hùng ở lâu với nhau vừa chuối là xí tua tua rồi này tên ta vào thọ kế là nhưng mua họ tên hùng ở chế trong tua này tên kế là nhưng mua chỉ tại lý thứ tên hùng ở lâu tua đầu tên vào tên chế nó là nhưng mua ta tí xì giờ lên nó thọ xuống ít sẽ cho bộ cho giờ trong ta giờ cụ tụ bao này ước quy giờ thì nhọc họ xí vừa thọ alo lì sư giờ bây giờ năng sở kế bộ nhà California là một trái cho cứ tì bây giờ mình nhớ được hồng đi thuê được cá sả mạnh ta ไปรู้หอเพียจะไปกูจะสาหัสเดียเราไม่ยอดรู้ยิ่งจังแต่น้อยเทวะเจจังพังยี่ไอ้ไปหมัวเขาหรือเราที่เคยตัวเนี่ยเนาะทองตะกูไม่ตัวคือยาวเทตุที่เราล้อกูเกิดฉันโตอยู่ปอนเนี่ยเราเรียกตุที่เราล้อเกิดอันนี้ทีกูมันเลยเปล่าชีตุไม่หนัวแล้วกูฉันยิ่งยาวลีจีจ้วยชงก็ชงเต็มเด้อจะไปต่อสู้เราไม่เศร้าก็เลยหาช่อยลูกเชนยันเราเนื้อสักเกวตามเด้อกูยิ่งลูกเชนล้อเทหมออสานกูสอดรถไปอ้อยยีนั่งมือย่อทองเดากูตุกือยาวเท่ากูตุเตลล่าองค์กระชโตยปอนเนี่ยเรารู้อ้อเนี่ยตีหลัวจะไปเปล่าเล่งไปสมมือเราสร้างอ้อศพต่อหากูตุเตลเท่งก็จะมีหยอดลิเปล่าชี้ลังเดอจะเราเสียเราสร้างอีหกกาหนอไปหยอดคนเราเนี่ยเราเดือดรู้เฉยหนอหันเกลันใช้ศพต่อลิเปล่ารู้หลีเต้ซื้อไม่หมอจะกูอ้อตุกือตีเท่ากูไปเป้เล่งไปสมมือเขาหรือโอเคโดยยาชี้อ้อเลยอยู่ยาท่าจ่ายแล้วอ้อมงเติมมรดเป้มงยาอีตาหมอดวงเติมมรดยาอยู่การทุ่งเติมมาเป็นเหมือนเล่าหูเรือทอดเจซื้อเจเทเลโชกุตุปนิอีหลังหนึ่งปุโดสร้างอ้อโซทอลุเชหนอเรากุตุปนิเชิงการต่างยุตต่อออสบอนไฮสคูลจินในเชิงสตอมัวเฮาลือลีเทียนยุตต่อสร้างใหม่เติมมาเป็นยังเชิงสตอมัวสตงก่อเอกอยู่ฮาปอยอเทียเจฮังเกอเราไปชนยอดทะเลก่อมงจงตู้ซื้อเจียงยาเตียนลีเกอเลยละทอลุเชหนอเจยุตต่อปืนละซื้อวิ่งแต่ชิปอยู่มัวรัดชีละจะถูกตุ้ปเนี่ยตื้อหมูปื้อปือหรือโจยชีรอกูชิปอแต่เชาลิมบริจาเทไปเชิญมองเลยละจะปอเตียนลีเคอร์ละซื้อว่าจะนึกสนนอกูเลยมันหนึ่งเจนเจเศร้าตุ้ตนตายตัวจะนึกสนนอเรามันชื่อชื่อลูกปอขัดตรงถอนดิ้นเติ้งดิ้นเติ้งดิ้นเติ้งเนาะมันชื่อชื่อเหมือนชื่อหล่อรงกูเลยเนี่ยเพิ่งคลี่ชิเตาหล่อลีเทเลว่าเรากูตุ้ปเนี่ยเนาะแทงจะนึกสนสาวชอบเตียไปอย่าไปเล่าหรือหล่อละเนี่ยหนุ่มน้องอาจารย์ของกูเลยเพิ่งเฉินยิ่งชื่อลูกพ่อเขาตรงตาซ้อจนเหลือเมื่อสองดูเลยเพิ่งคลี่ชิดเตาลิแต่สมัยกูเอาชิดข้อแก่ก่อนนั่นร้อยก็อยู่พ่อเดี๋ยวมันหนึ่งตัวข้อเท่าเพิ่งน้องมือลูกเขาตรงชื่อตาซ้อซื้อแต่เลี้ยงกุญแจเตามาจนกูเลยลูกพ่อเขาตรงแต่ยิ่งชื่อเมื่อเขาสาวเตาลิเวียแต่เปี้ยอ้อยกูตีเนาะโอเคกี้ซื้อเจ๊เท่าทองจันในที่เท่าที่ลงกันเราชิดเราแต่ไม่หนัวหลังเจ๊ตัวชาสนเนาะเจ๊ลูกเขาตรงที่เลยชิดเสาเนาะธรรมดามายาแต่ละต้นชื่อคริสต์ลูกขัดตรงจะเลยสู่ข้อลูกขัดตรงก่อนนอนจอละตาชมาชายาอุลิจาพังชื่อลูกขัดตรงตาจอซื้อพังชินหอข้อลีจะกูตุปนเนี่ยที่เรามาเชิดจังต่อจ้าเราหมกคิดแกลูกขัดตรงใช้แกมรอตุเติงไทยเนาะอุจาตุนไทยหอจงที่มรอสร้างอี้หอละซื้อกูตุปนเนี่ยที่เรามาตายแกนตัวลูกตั้งแต่ตุเติงไทยเด้อเจนในจังสาเตียเนื่องจากเขาหลายอย่างในที่ที่เราเหลือมรดจีเอหลังเย่ตัวข้อขัดตรงเท่าเนาะจะในส่วนกินดังดองมุดซ้อนตัวรถซาอีเขาโอชาในที่เราตื้อปืนตาเราตื้อมาตั้งตัวตาเราโชตัยลืมอย่างตั้งเดือดชาย้อนเดือดกระปอกเกซื้อทอลุชันตลอดไปยังเฉิงมั่งบ้านนองไปที่สตอปมุชาอเมริกาจะมุวิดาจะไปที่สปอแต่ที่ในเชโคกูหน่อยจะเขาหลังหมดดาหรือเทียทอลน่าจะกูตุปนในที่สตอปมุชาได้ชีจะในส่วนเจตุนใจเราฆ่าลมปืนเราโชตานอเลยลีหน่อยฉีรอซื้อจะกูเอาทุกตีไปกูเล่าหูเหลือเราเฉยเลยเทียเจตัวเล่าเป็นหมอต่อข้างต่อเทือซื้อเป็นกูต่อข้างหมอหูหรือตาเลยโชกุตุปนิอีหลังยันสามโฉมตาชิมาสามเขาจะกุตุที่เราเทียนเนตีเรายังเฉยยอดตันทอเจมองเธอกุตุปนิราคาปืนปืนซออีตามหมอส่วนตัวที่รู้เชื่อกูตัวว่าจะกุตุปนิเสนอแทงรงกุเล่นหลังตื่นหลอมันชื่นลูกพ่อเขาตรงเดือดล้วงจับปืนเดือยังนอนจงลูกพ่อตรงเดือดมันชื่อมุนชื่อหลอตาจอยังชื่อหลาไม่ข้อเกียร์เทียเจ้ากูตุ้ปนี่ที่ลือสาจอเดียอ่ะปุยเจ้ากูตื้อเล่าหูหรือรอละไอ้กูหลอกคิดตัวลูกเขาตรงแต่เนี่ยเจ้ากูตุ้ปนี่ที่ลือเชิดจังเราหมกคิดแกลูกเขาตรงเนาะโอ้อุจจาระชิตตัวปอบไปหล่อลี
thôi nói chuyện được thở pin chai lợ ta xem mà nó cũng chẳng có tàu xe lo nó cũng chỉ xa hẹn đủ khen thế thôi đó là cháu cho nó họ chỉ làm cái mà sáng y hỏi một con này tin lợ thế chỉ nên thở bố xe đã khá là một bự ta xem mà nó mới cho tăng được tàu chè tan trò chỉ nên thở một bự lợ chỉ thứ họ tàu lĩnh yêu mà tàu khan tờ lợ cụ tụ bọn này thế liền mà mất tên nó thả cái đồ cụ thôi đó cụ cũng chẳng chỉ tàu xa thở ra chỉ thế vì thế thôi đó là cụ chẳng chỉ tàu bao thở hay thế chả thấy chào Mỹ cả nói tên người chơi khúc cu nó họ làm mơ đa mùi xử lý thế ta xem mà cụ ấy tu nành cụ ấy ý tự nó xua xa thầu lò lợ thế cụ ấy mình chỉ thầu thì đa hồng câu nhất thầu kém bỏ đúng bỏ xua thầu lò lợ thế xem mình nhất đầu tiên vào tên chế nó chỉ cụ ấy chỉ tổ trả cho họ thì chả họ làm mơ đa mùi xử lý chế bé nhỏ nhỏ tổ trình đến tổ thế sư chế cho họ mấy tu tin giờ lúc chế nhất đầu tổ thế kém quái nữa nửa hôm ấy chả chế sẵn nhất đầu sáng o số tổ thế chỉ ta lịch sử bé cũng mấy thứ bò lúc bé ở bàn dòng chữ nó mấy giờ thuộc cũng chỉ yêu dòng đó chỉ cũ cũ nhẹ nhẹ một lòng bé thuộc bàn dòng chữ nó thả đa ninh mà nếu thật sơ thả cho đa ninh bàn dòng thật sơ thả tổ hệ hệ năng cơn gỗ ly chỉ ta lịch sử bé thuộc bàn dòng chữ nó là nó cũng dễ thu thật sơ ổn năng thế nó thật sơ ổn năng bọc hệ hành nửa nó cũng chẳng thật sơ sai dạy hữu tư sĩ thế chỉ cũ thuộc bàn những ước lành ước tư lịch sử hạt tiền chỉ ước tập một sau của thuộc thiên thần nó lúc trẻ nhất rồi sáng sầu họ sáng y họ cá nó chỉ cho cụ tụ tin giờ lấy chén nâng đo đột bò lấy nhất rồi sáng hổ nó chữ thế lượng mình nhỏ thổi xuống ít thế cho bộ cho chỗ sàn đó là một son đồ thổi xuống ấp hàng đó thổi lúc sàn đó là ý dân trường sĩ tông mới ý thôi mình nhỏ lấy thea về theo cụ tụ bên này trường cờ sĩ tông ta hay sư chữ thế lịch sĩ tông sáng mua ư cụ giờ thì tôi tao dùng trà chén mình dìu ở sĩ tổ đồ nó tàn ly ư nhìn nhẹ trà chén mua sĩ tổ bò tỷ lũ island nhớ rồi đạn đầu thảo đi chơi ủa là hồ tiền bèo ai lẹn nó thế ước của nhìn nhìn ra trên mình dìu oxy đâu có bị khó chịu oxy là hồ tiền metro beach nó cô giờ mới lúa hạt rong rong cao rong mình dìu oxy thế mà tới giờ ở đây cô giờ mất thả toàn thế nó là chỉ tới giờ cô tới mất thả mình chỉ thâu lò lợ thì bây giờ mong ở bây giờ ý gì nhớ đầu đi chơi nó bây giờ bao thì cô thả cho khó tư thế thả ra chỉ lợ ta sẽ mình chờ nhớ đầu tới chờ nhớ đầu lựa khó nên chỉ tập bao giờ chỉ nên hòm lông ấy cút thả mù đó bé lông cái lò rễ sư ấy chỉ linh tu nó là to chỉ cút cho biết thả cho một đứa to cái tròn trai ta xem mà chỉ cái là tổ cút khăn tổ trâu tới cái chữ sĩ và đồ cút tổ mua mao mồi kinh cút khởi sự tối giả đã chỉ lên rồi rồi người thằng đó dùng chỉ lên ta cái chữ sĩ ấy chỉ mới giả thì vô chân chân rồi tụ khăn là chỉ thấy rồi mình đâu giả cút cho thả một đứa toàn thế rồi tỏ ca là cút mua ta xem mà hôm nào cút mua thứ rồng cho là một thả còn giờ ít thả trở lại cuốn gió sẽ cú thả tàu lịch trả. Thảo lúc sáng ta mà cú tụ bọn này gõ lần cú chẳng lọt lùa, thế cú nhẹ nhẹ mùa sư gõ lần sư. Lòng ta là thảo lúc sáng ít thế cho bùa chua chào dịnh ta. Chào cú tụ bọn này thật sáng mê nhuộc ra hộp la tàu lịch trí trào lúc lý lạ. Lỡ cú chẳng nhẹ nhẹ mình chưa sư đọc bó tỷ lúc phò và dạ lùm bèo ai lệnh. Bé chẳng muốn nhờ đầu đi thuê bé phương mô hồ lúc phò đu nọ sư. Ư cú nhà trả chế mùa trở thất kênh Gresher, mùa trở đồn đàn đồng thảo. Thôi một chỗ đó ta kênh Grand Boulevard. Chỉ có họ lại trong xa lô trở ta kênh Grand Boulevard đó một cái gần cầu đó bước tí ta kênh Jefferson. Chỉ thử mấy tôi cho làm được một đôi xa tí lúc cháu ở xì và tí lúc bèo island tí. Ta kênh là cô giờ thì trả chân ra khả một là cái đó sổ tôi cho sổ tôi mù. Chỉ dù xa trả chân một thế chân đề, dù mà lý thôi kênh không được khó là cụ tàu. Ta sẽ mà giờ thì dù trả chân mù sư, chỉ dù tôi mù lý trí phô hợp lâu mày. Mà lý dì đó là một tờ đồ thì dân cho kê tôi thì nó tùa. Chỉ thấu lúc xe hữu tụ bất nảy ưu mùi nhỏ ô xì lì nò ưu cú cho nhìn nhẹ mùi nhỏ đồ thù giá lì lì trí trò mộng tờ ưu mùi nhỏ cả thân tôi lì trò mộng cổ mùi trốn đủ kia vì hãy tờ cú giấy tù nơi mà cú nhìn nhé thay vì điều hành nhớ đồ xa mạng tờ dạy biết chẳng xì cháu cũng thay và thay vì ếch chết sư ta xin nói là cú cú chẳng khờ tàu cú cháu vì ếch chết nở tan thò chủ yếu tờ cú chứng mơ lũ vì xì ọ là một plê cú cháu vì ếch chết nở sai là sư chỉ cú phân nhìn nhé mùi nhỏ cả trốn đủ kia ấy cú thay vì đồ một đôi sắt thì lúc đầu thảo đi trai thì thế là bỏ luôn đầu thảo chỉ chín ra ia giống gấu nó cú cú chỉ thấy tu professional thế cú cú chỉ càng đồ sẵn kế ô movie là chỉ tiền movie tên đó ta xem mà cú nhìn nhẹ một thay cho là chia thế thôi họ tôi cho tôi sai sư khi mới mò cô tụi bên này ước ra nhau ở đó thì lúc họ đu tì thế cô dùng một thay video đó thổi giá tròn tu thở đùa ước từ mình nhau thế cô từ một thay video xong rồi thổi giá luôn hút bông kia
tớ chọn tôi là ý nhỏ chị ta sợ lấy chua mộng tên tớ là giờ cô tu bên này sẽ xa thứ nữa là tôi kể là giờ lại nói ưu thế là trả chế ưu tớ đã khá là một chế nó thế sự ưu chẳng ưu tớ trả chế trên tớ lúc ai lên tớ lấy chí phô hẹp lâu mày như là cô tớ ưu đã khá là mù thổ ưu là một giờ tớ thì tôi tớ cho thì nó ưu thế ưu tớ đã khá là mù giờ cô tớ trả lúc chế mùn đề rồi nó ít khó chẳng để chế ưu thế là rồi cô tu bên này hả tia chả có là tao kể là thế chị có nhớ tôi giờ hồi chế nó tỏ cụ ê cũng nhớ rồi sau tôi cho sau thay ý lửa một đôi tỷ lúc đoàn thầu thì cho thầu của hai liên nó ta chứ cũng sợ một thầu của lúc công thay chứ cũng sợ tao kể là một đôi tỷ sáng tôi cho thì nó cụ tứ bảo lúc chế kia là bao tiền tao kể chế phải sẵn tuôn mù rồi còn lúc chế của chừng nhỏ đây trời thế chứ cũng thấy là cái kia là từ sáng tôi kể từ một đôi sáng tôi cho sát tỏ ôi chào cũng sợ nó lúc chế nó nhảy kế ó bé tay nó đỏ được cụ cú cú cho xa hai tia tới rồi chỉ cho nửa bỏ cú lạ kê em nửa thế lên nhảy kê cho cú gặp xe xứ chỉ cú sợ một sơ sơ để ý sáng tôi cho anh cú cho trò cú lúc cũng thay video một đầu bộ thì lúc đồng thảo đi chơi cú một cho trò thay tổ mới lì ở bên nhau là thì tay xứ chỉ cú cha cú sợ bỏ ý tôi bên này mình gặp đu nửa nãy tôi chỉ bỏ tiền đỡ đỡ đến đây nửa ta tỏ tôi thôi kê bỏ thì sợ kiện chế phật sinh tôi một trò bỏ tỏ tôi tới cho tỏ chỉ thôi nữa tao kể tôi muốn dây rù cụ thứ là mà sai sai mù cụ thứ là xa thì à ôi cha tôi bận này mới cả đủ tội nó là nãy trên nó không giờ sử dụng tôi lên tới nè rồi nói thứ trộn đủ rồi na thôi cụ sai sai mù thì cụ thứ là bỏ thì ôi cha nửa tuổi tí tôi nên nhỏ hồi nhẹ sư nửa yên chỉ trả tao tôi muốn sai cụ li chỉ thôi nữa tôi yếu lột toàn đời cụ cho liệp lâu chỉ đàn đời sư ôi cha nửa tuổi tí được tiền lo tôi kể được cả mù lợi cụ thế lịch sử thì ôi cha tôi bận nói là nãy trên nó bỏ tiền ở đâu li nó dòng của giấy chỉ còn giờ sử dụng thứ nà rồi cho từng con nhát thế lên nà sư từ chọn tu lên nữa là nà lên là tôi mới đã chi này ta sẽ mà khó chẳng tiếc chỉ còn giờ bỏ tiền của bỏ từ nó bỏ cái đồn đần nà chỉ dòng của lấy cho nó bỏ tiền của cụ sao mày bỏ thổ u rồi sư cụ thế lịch sử thì ôi cha cho nó từ chọn tu là ấy tôi bận đó chẳng tôi mới đã chi li nó ấy thứ chỉ bảo mấy bên hàng xin cho chứ trong những đồ họ tư hạt tiền giờ là của trong li thầu lúc xưa nó là cũng chỉ tàu xả ra chỉ thế vì hạt tiền cho nên chúng ta chế một lọ thầu kế đồ tiêu tiền nó chế cũng thế là tiêu kế một sải lửa đồ bê tròn ra sát tiêu đồ tiền nó ấy sẽ bổ một chế lọ cú giờ xả được khá một đồ tiêu lúc chế nó cú thế là tiêu kế được khá một sải mua đồ tu bên em cả đủ bột ta nó ô cho nên là chỉ bỏ một đồ họ tư là u tiêu một sải đây sải giờ lớn chỉ bỏ ít thôi nên người nào cũng giờ lên đầu một sao họ tư li chỉ thôi nó cụ thể là mà là kể khi chỉ chăng đã có một đôi tiếng của lúc chơi cụ thể là trả chơi cho cụ tôi bên những cái đã có là một chơi là chỉ có trả tiền khi lên mòn tờ là một sư cụ tôi chỉ cho cá thì cho tờ bây giờ nó bây giờ mò tờ cá tờ này là chỉ có sợ chỉ là bí mấy tôi đã cho là một chùa cụ tờ bé lúc sống gò nhớ rồi thật thật rồi là sự thật thật mau thầu cụ tờ cho tôi đã cho nó là chùa cụ mà cụ học tổn trai thế cụ học tổn lừa thế giờ thì cụ chỉ mất thời còn nên giờ chỉ thôi em lòng ta nếu giờ sai trả được cụ là những giờ tan thọ đi mới mò cho cuộc sống bước đầu tạo trung sa tận nọ họ cũng tụp này để bước bước đầu sát thì ban trả ư cũng mới lúc sa trò thi trò một đầu sát cá tê ư bước trò cá tơ một đầu sát thì ở lúc học trải chữ sự mò đàn tôi đã đơ cái ca cho là một thái rồi thì ở lúc học trải sư chữ sự bước bước tròn tuổi già y ta mò đuổi tờ ư từ chỗ trâu rõ hàng lợ quay cha tao cũng cho sư chữ sự nọ thành mới lúc xưa mà những sản ma quân trò trong cổ lý lương tư suy ra tiệt cho là một nòng bùa ê thọ tùng bùa nó mò lợ ê tùng bùa quay xuống rồi chó thật kì chè lúc xuống là giờ quay ra lấy lúc xuống bùa qua sang rồi dùng tua ô đâu quá lúc bán chè sao mà quên đó gì ta xì họ cúi chè chỉ lấy sa tan cho cuốn đi lần đi chỉ tàu chỉ là chỉ chín to lì lợ ta xì cúi nhà để xì cho tàu su cân gầu lì chè cúi giờ khi cái họ mua một bò nó ô cha từ bò đến tôi đã đỡ thấy thì lúc họ trai tí giờ lò họ bò tí tu bò đuôi chỗ nhỏ lò kia thì lúc họ trai lò chỉ sợ là mình chơi loạn đã cũng có tới xa lò, cũng sợ mình nói lúc xa rong nhộn rủa rò, chơi loạn đã, cũng cho bỏ hết lò tí tu chỗ nhỏ, hòn ga lồng lò tí tu mà nhàn chở lò là sư, cho nên sợ là mình rong tua đó sợ cũng lỗ hổ xe nó, mà cũng sợ mình nói nhà mà cũng lý na chặt xu, cũng cho tua là sư, cũng tự ôp ba chỉ tàu lên là, cũng thế là mình chọn thằng tàu lên lúc ta lò cái kia hết ya, rồi nó chỉ giờ đã cho là chuột cú là luôn. Thôi nói cho cô thấy là mà chỉ quá sạch tên một tí thở cả tôi đã cho nên dẫn lo là chỉ còn sợ chẳng ra nó. Cô thấy là một sổ rò nó ổ chà, họ tôi ý chế bóng xí khủa.
哦，都能约他找的店里了喽。我家大婶子自己都在找那几里肉肉当个我才得，天天今天没我才得，你也给我的白咕噜打好，那么你也给的少咕噜红中。结好以后，到那过海洋地去到，再过海洋去么热，直到得了么到手那里了。到那过么里么弄呢？哦，我见那什么老么过干帮过里家包开多好在那么为了家里，好那什么空气老么那东来几几啊？นึกเราไม่อยากนึกกูเต้นใช่มั้งเนาะมันนึกตุ้มแปลมันใช่สามารถได้เป็นตีเต้นแต่ละอีโต้เนาะกูสามารถนอนนึกแต่คนจะมาลอมปล่นเสียงแต่กูเต้นใช่มั้งเนาะซื้อเจนนี่จังเล็กกันนึกตุ้มแปลแต่ละอีโต้เนาะเราหมดโกเกออีหรือดอกลูกขันโจเนาะเทียกูมองจะดูดัดจอนนึกอยากเกที่ตุ้มปอเคดูดิ่งโจตัวมเปอร์เทนึกมาบัวหังเลี้ยหังมึงก็เลยจะมูวิเล็กก้าวเราชิมบัวชิมใจเลยซื้อตามทอลินเดอร์ซื้อเจนนี่จะเสร็จจังกูสามารถนอนกูอีเจชีค่ะเจสันน้องหนึ่งรีพลัวสุรุจ้ามูกูจะปอดแดงต้องได้อดไทยที่ลูกขัดใจที่เยอะหล่อน้อยลูกโซ่ของเรียนหนึ่งเดียต่างแต่ลูกขัดใจเด้อเจสันน้องป้องดอกป้องน้องรสชาติดอกรงเลยซื้อเจกูมาลิจิทั้งดอกเปล่าหล่อกูมาลิสวนซ่อเนาะโอ้ว่าจะกูอ้อเจนตู้ตาหอมโปร่งเสียเลยซื้อกูมาลิโป้เกียเดียโจน้องมดอาจอละดังหล่อชั่วกูเลยโลท่อนั้นเจกูเนี่ยเต็นชายเกินเก่าอีชินนั่งหล่อลีน้อยยิ่งตอนชี้ตัวเจกูอีเจมาซ้อตาหล่อซ้อดัวพอกะเกิดมาเสร็จรอมื่อไหร่ที่จะกูยิงตัวจังตัวได้ชนะหล่อหังเลยล่ะทันใดกูตุบเนี่ยเรายิงจินหัวราชีลีที่กูมาลีจะจ้ากูตุบเนี่ยเสร็จหล่อกูที่นึกมาถากแค่ตัวอย่างตัวหนึ่งแต่ฉันมาทะลุเชือกน้อยใจอือกูจังรถหลวงอือจะต่อปราชีหล่อลีกูสมมติถากตัวหนึ่งตาหล่อนกูเลยอือจะปราชีจะอือจะการเหลี่ยหรือซื้อเจ้าจะเอาเคลมันเดอหล่อมูซื้อตัวได้ชนะหนึ่งจะเพิ่งจิลีหล่อชั่วกูยัวหล่อชั่วมอเลยล่ะว่ากูยิงยาเต็มชายหังกูตุปนเนี่ยเรายิ่งอยากจะเชิดกูหังลีเดียเจนเชตุตัวเลี้ยอรุณให้ต่อการเลยกูอยากเต็นชายหังกุนชายเดียเนื่องจากกูหาละตัวเท่านอเจ้ากูที่เรามาเสียติเชี่ยไม่จะมาถากให้เรากูจะกึตีเลยเป้าเจ้าที่เรามาถอดตัวอีตัวอยากสีมองเล่าตัวอีท่านนั่งใช้กูตาหนึ่งที่เรานู่กูเดียโอ้ไม่ตู้เอวเลยก็ผมไม่แต่กูหลงก็ว่าถ้าอุ้นในตัวจะหลุดลีจ่ายันดันได้เลยกูที่เราเข็นจากคาเดียหลงก็มากูยิ้มมองไปตู้ทอลล์เลยเท่าถ้าฉันมาเยอะก็เจ้าลู่ของชาเต๋อเราจะเจ้าลู่ลิ้วลินอมากูชิมมัวเจนกูเข้าเรากูหัดเดียวโอ้ไม่ตู้ใหญ่แต่ก็ชิมมัวเต็มตาหน้ามานี่ฉันก็หาหลังมุดชามุดโตขอตื้อเลยซื้อลงเจกูเมื่อตั้งมือเอาไปนู้นสอนอใช้หาตรงลิจ่าเนอะอย่าแต่ชิจงลินอหล่อไปโยต์โตลิจ่าไปมาเลวอันสีทั่วตัวใหญ่ถึงตัวนั่งใช้ตาเท่ามันจะถาลินอซื้อเจจงกูเลยกูชิมมัวได้ชีเลยเทียกูชิปอวันนั่งได้ชิคอเทียเจ็ดเท่าก็เรียนตลอดมุตโตชินแต่ต่อการต่อซื้อเจ็ดตัวรัชนาญยาแต่หนึ่งว่าหางรูรูที่หนึ่งหล่อหางรูรูเลยล่ะเจ็ดทศชั่วหมอกูยิ่งตลอดปื้อชั่วเลยเจ็ดเท่ารู้เชื่อกูเชื่อสาหังกูปื้อล่ะเจ็ดกูตุบปนในนี้แต่อีรู้ตั้งเจียนี่รอดใจกูอีหมออีหมอเลยซื้อเวียแต่เท่ารู้เชื่อน่าเจ็ดกูตุบปนในตาต่อเกิดตันรอไฮสคูลเจ็ดในจังสตอมัวเฮาลือแต่สมัยนั้นกูจังไม่ปลามีอยู่ล่อที่อยู่ล่อซอเลยเทียเจ้าถูตุด้าจอนอหล่อเจนี่ยิ่งหล่อถูกูตุปนี่เก่งเก่งช้าช้าไอ้ที่อยู่โชว์จอนเด้อต่อกูโชว์จอนที่กูตุปนี่โชว์จอนเกี้ยซื้อเจ้าตุด้าจอนอที่จักรลงแล้วมึงกูชัวเกี้ยตาชีว่าเราคุ้นทีจีถังหล่อกูยิ่งอยากเดินชายหิงเจ้ากูจะเลือกปืนชีโชว์จอนชีตัวอีตุด้านดูเลยล่ะถ้ารู้เช่นเด้อกูเลยยิ่งจะเนี่ยนุ่มหัวหลุดเลือกกูเถอะแต่สมัยกูอ่ะหลงแล้วมึงเราถอยยันด้วยนู่นละเจ้าถอยันโดนนู่นแต่กูมัวหัวหรือจะรู้ใจนอสูรีเก่าอีหม่องเต็นเดอร์เดี๋ยวกูจะโจยจ่อกูจะมุดเทนนับกูจะมุดจอดันดูปืนมันจะหัวเชยจ่อเนาะเจ้าว่าจะตัวได้จอดจังสามารถล้อมกูชัวหัวเชยไปเจ้าหัวหรือไปตีสีมาอียาเดี๋ยวโอตัวกูมั่งจ่อเกินเก่าเอาไปหยาดีหรืออย่ามากูที่เชื่อหายถ้ารู้เชื่อตรงนี้นอนมากูเชื่อกับกูต่อปืนจะจ่อไอ้กูที่เลี้ยงกูมัวหัวหรือซื้อตอนเดอร์ไปตุบปองตรงชื่อหลานกูโลโลกูเท่านี้ยึดเสื้อกูเกลี่เวียเตอร์กูหลามุดเจอหนึ่งเทือกูหลามุดเจอเลยย่อคงอิรุเจชูยาเตอร์ย่อสันเสาซื้อเจนึ่งที่เลวอันนั่งโอยายใช้กูตาลีหนึ่งที่เลวเมื่อกูได้ลุ่มไปเชียหัววัดจังเนาะหลอดจุลิตุดาจอนยี่จีปลอลีจีจูลีเจไปตุบปองตรงที่เลวดักเมื่อกูหลงเคยโดยลุ่มไปเชียหัวเนี่ยจ่าเนาะเจ
chỗ cha cú giờ chỉ to rồi nhỏ là một tổ ít nhon tuồng đó, cú chỉ sử luôn bề hồ nhật già nó lợ, là một trong đó là thổ lúa cổ ở lì trong ít chút bữa chút chầu gì đó, chỉ cú tụ bao nè cú giờ lò xo, ư thế là tàu ư thế thâu tụ mình nhọ, chỉ thằng đó cú thế là tàu ở lò ạt thì là mình nhỏ là một đầu cú tụ bao nè nhỏ tụ mình nhọ, cú thế là mà tàu xo mình chỉ tàu bự mình chỉ thổi giang đoan hung sư, họ thổi giang hoàn tụ chỉ cú chỉ tàu lò bự lì. Cú bự cho cái thổ tư sự chế tu đã cho nó những đó cá lồng là một cú chuột cái ta sĩ. Cú tu bao nè chỉ những trai hành. Theo cú cho cứ tiệt lò lấy những từ kế ta chỉ bao cái dụng lịch trả, chỉ bao chỉ ba cú lịch trả đấy lợ. Chế lợ thế là hôm một thọ tao bé tu tiệt lo, cú ấy tu tiệt năng lò, tu tớ năng. Nên nhớ đọc bộ bài Wisconsin. Chế này thế là tôi muốn cái ta năng lò lo, mấy tu chỉ cho là một cua. Thế mấy tu ô cho là một tua, mấy chân trả để cho là một cua tan thọ. Nếu chẳng có tới tụi mọi rằng mất con giờ corona tí xì. Chỉ nên thì lý thỏ ở tụi lùa gần gần mất tụi mọi rằng được xa cho một đau rộng rộng bất thịa rộng lợ. Thỏ của tụi thì lo tụi thân lo lên nó tàn thỏ sư. Chỉ nên thì mất cuộc đời bê chia hùa tông lâu nó. Nếu thì là hãy đồ cuộc thì mê tu nè. Có giờ tôi chạy một lý bếp lâu nung sổ nó. Mà có chỉ dành tế sở tông có chỉ dành thả sở tông đó lên tư lý ó. Thời gian thì lần thứ vô hút sở tông tu là cái dành chỉ dành tế kia lý nè. Thỏ của tụi thì lo hà lên nó ta sư. Chỉ nên thời gian nhau một đặc áo một chế lợ. Chế cụ tụ bọn nhà ước giờ họ chơi hạt tiền, chỉ lo hạt liền đó là chế mỗi lần sẽ tung thọ sải kia thế họ, ước giờ xin nhà cá giỏi rồi. Chế nhà khoe tí mòn đó, thắt chặt liền đó trong mông xa mông tròn tu du hoàn đó sư. Sau đó nhà khoe nó mò ta chế mỗi thứ ta cho là mừng chùa. Chế cụ cha, ước lúc sẽ tung thở xin đó lăng rồi. Thôi nói chế sau cụ tụ bọn nhà giờ họ chỉ nhon đó rồi thế. Dùng của linh để chẳng tầm đó là chỉ ban số thứ ta, tất nhiên là có tại địa sản đó dùng rồi. Chế cụ giờ họ chỉ lấy xin nhà cá hạt tiền. Cú chẳng chạy theo cú tết sổ tàu sổ tông nọ. Chờ cú sổng giá kia một tết kia lúc sổ tông nọ. Ôi chả hóa cho cú ý tụ phương dư hụt bọn đà California tùa theo lộ. Chờ dòng cú lê cú nhu khôn năng thả kia hóa bây lòng tờ sư. Chờ cú tụ bọn nè hóa nọ sổ tông nọ rõ sáng đồ rộng. Chờ cú tụ bọn nè thở lọ trừ bằng tờ. Cú tụ bọn nè thị lê lọ chua kia lúc sổ tông tờ cú sai tê nọ mù. Chờ cú tụ bọn nè chỉ lê mô tụ phương dư bây tôi muốn được sao tôi muốn cho được có thà lợ, xin hôm nào mua mà có chuyện gì lo rồi nữa, do có chuyện lo thế mà có giúp bọn tháo, cụ tôi bọn này mới chỉ chéo bị lo lên nó ta sư, chỉ nên mà liệu muốn lúc sẽ tông khương cầu muốn ta xài trò kia bỏ chê, chỉ thôi nào cụ yên sĩ bỏ thì sao cụ tôi bưng yên được sao nữa lịch trả lại lợ, thật thắn tôi lý nào là cụ yên sĩ tông nương mong, thế cụ yên sĩ tông ra nương thả tôi tên nó lý, chỉ tí mòn đời kia sư cụ bự bự toàn tuổi y ta mòn đời, ôi cha quá lớp ban chơi thật sự quan đó gì. Cú chỉ lên tin tin đi chỉ tàu chỉ chín đó, cũng tin tin đi quan trung địa toàn để lòng, chỉ cùng mà lấy bao kia hả tia, rồi nó chỉ như tôi đã cho đã các lọ chùa cũ rồi luôn. Thay kỳ can thôi chỉ cú thấy mà mất thạc cái đồ của cái tia hả tia, ô, ôi cha nam mỏ lo tôi thân nên được khó cú ta lo, cú yên chỉ tàu trong bự li, chỉ thôi nó cú tôi bận nhẹ thấy là mặc cái đồ của cái tia là hả tia, lo tôi cả cú cha là cú chỉ chạy là cú chẳng té sọt tông rồi tia, chỉ thôi nó cú cái tia là chẳng mong cú chỉ tổng cầu. Thầu cái linh đó là mù sư cho tôi đã cho nó những hình trường hai giả đó là ở hàng cha cô tua là cho ô đó cô chỉ là ô tôi nên nâng cầu do gì ô tí tôi nên đàn chế lì cô chỉ là thì cô chỉ là do cầu xa kia thia ta sẽ mà lúc sợ nó cho chỗ bỏ thì ý siêu ý thà nâng khó cô tạm một lì sư là cho lấy những chỉ ba cô lì cho thầu nó cô học cho cô nhẹ với tôi yêu cô nếu cô ấy tôi nhẹ nâng thia ta sẽ mà nói nhau để rồi giả cá tê California là chỉ biết mở ra chỉ là biết cú chỉ cho sao là cho đâu nữa, chỉ thấu cú niệm nó cho nên nó cú niệm thế là tôi ý thằng nên khó cú ta, nửa thế là mày còn lớn tỏ tôi lúc sổ tông lia uất luồn chứ, nửa cho tôi là cú chọn để cho đa nó ý chỉ bù lề lì, chỉ thấu ông bảo lì nó là tôi đã cho nó ý chỉ chủ ý chỉ cho cú chơi lì thia, chỉ thấu lúc sau nó cú từ cứ giàu tới giàu bao nhiêu, thế nửa cú lòng mày giàu tới lúc chỉ nhất rồi là cá trâu mày đã cho kém bỏ lộ, thế cú từ tiêu lột lao nửa sốt sốt giàu bao nhiêu ta, chỉ nửa tiêu hao lòng mày giàu tới lúc chỉ nhất rồi là cho kém bỏ lộ là thia. Chỉ là thứ hai đó của hạt tiền, cậu cũng gặp chuyện một đây rõ lần đầu của tôi tôi lo lắng chế để ấp em mỏ sẽ dùng để trả cho nó. Chỉ thằng thờ bây giờ này thì tôi thấy là tôi một bự lấy bao chi mỏ, dùng lấy của chỉ linh chế to của cụ tôi dùng bự là thiên ta. Ta sẽ mà chung của lấy tôi đã cho nó nửa sợi chỉ tôi một chế to cụ là thiên. Chỉ nói chỉ lấy cho cá lồng là một cụ chuột đùa thế lồng. Tôi đã cho nó mà nửa sắm mà là một chuột cụ hàng lì hàng. Sau thổ cơ của thấy là sao hạt tiền, cụ sợ trai một lấy trả, cụ sợ quên anh con một lấy trả là cụ nhận chỉ tỷ lấy là. Chỉ cụ thấy là ô xe xe tí xe dùng ra tụi này đã cho nó.
一好正经嘛，如果你读那点专呢，你碰大了，我都有个有些都是洋气，都是本事。你估计要要了，我个有多给的，结果我没我多，骨头里啥的啊，找到那点专呢。原来有我个有多进去，有的多要熊人找了，都到了二楼熊到那了，家里已经拆给你了的。这头呢，骨头里嘛，我到轱辘些堵门去，听了嘛，这骨头看门去，一个有些长成拆痕了。但是嘛，都在找呢，人去照顾这用意哩。每忙公交到点忙到一晚少了，结果在到过了人烂了，心里面等慢慢的，一下中站呢，一股背，都好在路等几几说司令接到有背，也有到路等说接接，碰见几块摩天，就当是背哩。原来呢，公安讲结果在没背完得了，但是嘛，过好背完在，结果在对面的路等的，估摸到接了的，一下中站的。古早木古沙在老家了木村，叫做罗家红种。结果在木古沙在是朝下种的古庄的人家，结果在背了。但是嘛，古都半年去到背，就能成到等绕都没啊。结果家中过来闺女话背给么，朝绕给人都弄裂死来。我家过路半截，这是管到热大些。古头的开个好么了木晒呢？我家宝地都没用菜，没乱过来，就没有要么哩一路上二路上的，这走乱菜那么地都没不红草菇，这进来那么少，给人热顶个菇，处理一道那了事，菇么哩啥时候用呢？我家好像要你乱菜了，我家好像你好像叫蛮多老很多乌了，什么宝呢？二十宝呢？都普通不啥多多呢？帮你照顾你爹，找到帮衬这种，我来照顾你不然呐？好，你二路看摸了老他给，今天走了少给滴滴，弄得古龙这摸呢？古山上呢？哦，都能也都没有打帮衬了啥？让那你走老路，通天大神道就古天里写给古山的老娘和干文中呢？古人家没滴灯，只能搞那路家办呢？但是没古人家去到，今天这里多了很久了没得。高中的古才对喏，我能很满意啊。古天里嘛说古啥的事，我们下着古路转转喏。那天地老门到底带着人的喏，我家里整地老威风，古老门到底带着给路灯不少，就路灯子多给啊。这都你那帮中的天里嘛抓不了古啥的，那天里嘛地地不了，这你这开地老一啥木多路，不然在路地老红带滚脚了是。古天里嘛收起老门打给路灯，古天里啥给人的古才对喏。哦，我家包一只包年少了哇！同那只骨头包年都长大，骨头包年都来弄骨头呀，要屋里家，骨头是到爹那里，这骨子里木到等当着都叫红炸铁到屋到那通不了，骨头里嘛木没得用好种红南，得用长着了个在地，得用红在空着，可以当托地啊！这公家给都把木靠屋靠南不了，屋不了那结结结结打上，同他们骨架弯更高。但是嘛，有说了，很多轮教了老师，有路些建议来，咚咚咚咚咚咚，好一节辅大，一节辅多，要的都成功搞事。结果听了嘛，那么他开了个都半年还的，哦，小家啥天气轮的半钟了不了了喏。小家不打鼓不背的，怎么都没有半钟，这里老少结果。结果听了没能到呢，但是嘛，那还真的低了的，今年又好开开到不让带那么老师，结果听了小讲了没教能的。透过黑人老师，结果人报道下的，孤独不能老人拆，孤老人拆，结果二人还人拆很。二天里啥下的，恰巧二号人最好孤独存在了路前的那了。夜里呢，二小航天车等人了好些，二不要人家写名字呢。结果二天里到等的孤独存在路前呢，二天里没得鬼都给要人从大卡装买，得做钱包了。头没人家做钱包了的，装到了头上我盘的。这个没都没有拉的，孤独半年了，孤独都没有提二年都痛的。这种我来背路结果少，晓得人家是心态是心肠，这种我来姑娘都干些名气，结果只好去琢磨，好大抓碰了做，孤独琢磨了。让我来娘娘，你一来二来等到嘛，你没一朝等到了事。孤老孤傻的，你这都在装的能接了妈妈不老领导没了事呢？我家娘娘这都在装的走着干老多肉肉多肉肉多。这次逃课，孤独半年，听了都是啥啦？父母到古月子晚才去，伢住在 Don Fresno， 上 California。古月子了，古月一肚子能唠，听了古早能早晒晒。
在可工在那古城在阿贝亚的呀，头脑一天里都要比人红木到古要几多，一天能考古大。你这里我可工作一天没有点妹妹，没找到白骨碌卡行中，哎，地台在那转的。这里我可工作一路没有转干，哎，个古要出门一打工就老木太着，太着着弄得古轮的穿着大呢，就不么累哩。在要的又要弄，他用他的一路穿车，来要出门太地又转到死呢。这不这里我领导老木。头领导老母，叫家大管家事，自己哩全部都打出窗子，大家老母太苦了。这铁路时候呢，被一脚给地，被走西沙拉越车上热，一个沙拉铁路有伢多伢卡呢。这孤独半年，二天里木电梯车油啊，二天里木跑一路车，伢都被砸开飞破。故也一直给地蒙伢都好。等下在了又摸了路车那木啊，哎了又木伢都被砸开阴霾，被瓦人背呢。这二天里木又到了路车呢，二天里木伢头路上阿爬又瘫的。这次去了头木伢都到路车呢，我叫孤独这里去摸好头，他抓了木就抓，孤独抓毛里也大了。但是头那这孤独半年在比个，让我哩碰摸他去了木老老的一截。头那伢女，这种古里这里烂孬，那起这里接入入接入入，那种古里家事也不难的这个大多木。头那接入接入，伢有多木在那边的老些呢？这里怎么弄？我这种古里你这里我知道罢了的呀。但是嘛，孤独半年，这里碰我里那头伢长度，我得了力，能在绕得不大了是。头那么弄，我这种古里那早些碰腰入腰入，这能都看好了我里家天呢。这个呢，这里叫给我都没有妹妹。别提了，开大不了，别露钱那么。别提了，木带绕着碰到鬼，都提了拉了露钱。别提了，钱上了鬼就中。提了他们娘了鬼婆婆。钱中我来了露钱，鬼娘都干些，提了娘都少些多。原来那提了木带绕着背不老么？就家鬼都不能一接，鬼都干少多。那露些鬼多，那鬼是我的家。那鬼是木好上我来打起碰了老老那一接，老人家那一接了。但是嘛，头一打开老娘给他背露钱呢。这头长度如此，我家孤独半年在这干木靠是少一截，好碰那种我的那起忙家事啊，那那个大多木都被打好了。头孤独半年比那种我的没那起家事啊，那那个大多是，这你也还给他过的，木二木，二木得绕些种的家招。莫在头孤独半年碰上了呢，这得了哩哩个二木一木等到了，这二户就到人得哩，越得了些了都不打了。เทศไปมุญญาลีนอเราเสด็จกุยาเตี่ยมุ่งมั่วเข้าหรืออัวเสด็จคือคือลีเทียมิเทียจะเลือกอัวเข้าหรือตัวยาจงตู้จะเลือกที่ตัวเราละมุจเจหอมมิเทียจะเลือกอัวเข้าหรือต้นจอจะเลือกตัวปืนตาเลยตาเกลือที่เลือกตัวเชิญจอมัวเข้าหรือจะรงเลือกเพิ่งชิรงยมตาเก่าตีนังตาลีมหัตเตียจะตัวลีเป้ลุชงเดอือยังมุ่งมั่วมองแกงหังเธออือยังจงตัวยาหังเจ้าตัวเหลือหลังหรือตู้ยังตัวทัวอยู่แต่ในเกมมอแกงแกงแต่ในเกมอันนั้นอวยใหญ่เจนี่เกใช้หม้อใช้ใหญ่เดอร์ลีละเจ้าอือเทลมาหูโตมาโดยอีตัวหยดสีมองกือเหนือลุ่มไปหัวหยดช่องกือเนาะแต่ฉันมาแต่ฉันนอนกูชิญอละอือกูอยากเชิญยอนึกแต่เทียนจีอังเทียแต่ฉันมาเนื้อหอยอีตัวเหล่าละเทนี่กูเนี่ยหม้อยอเจ้าอือเทลจงมือตาเก่าหนึ่งอือเทลจงมือยอลิลลี่เรากูชิโอลิจ่าถึงแต่ละอือกูไม่รู้จะใช้หันดาเสวิโกกูช่วยจ่อยชาเดอร์ซื้อเจ้ากูเทลท้ากูตุปนี่แต่จะเอาตัวมีหนัวเป็ดที่เรามุดเอาไปยัดช่องแล้วรู้เจอือยังอยากแต่จ่าเชื่อมุดเอาใหญ่ตามมองตื้อเลี่ยนเดอละอือมุดเอาเลยน้อยเชื่อกูตุปนี่รู้เชื่อปวดซอเนื้อรู้เชื่อปวดตูมันชีจ่อยี่เขาเฉ่งเจ้ามาอือกูจะอยากหลับมุดเอาเลยน้อยซื้อถ้าอือมุดเอาไปยัดช่องแล้วรู้เจเจ็บปุ่ช่องที่ยัดช่องก็ยังหลังเธออือท่าไอ้ก็อือรู้เชื่อตูก็เอาลังจะยี่อดโซจ่าโซยัดเดลิงก์ป้อเทตุลิงก์เจอไอ้ก็ป้าตากูตุปนี่ซื้อยายช่องที่เลสโซตัวอิตาหลัวเจ้าหลักคีโรกุตุปนีย์เทนุปัสสัยเจ้าโรกุตุปนีย์ตาเจ้าอื้อยย่อหรืออื้อเปลี่ยกุตุปนีย์กูสอเสียนึกรู้เสียกุตุเมนจีละเจ้าอื้อมันลิจ่าเชิดก้าลามุเจละซื้อตัวยาวเวลีนอไอกุตุปนีย์ที่เลอื้อยตัวเชิดดีป้าเมนจีเจ้าตัวซัวมอตัวกุตุปนีย์รู้เสียจิตตุรงกุเลนึกมอที่ยาวรุนจิกาเสียละเจ้าอื้อที่เลพังมอดก้ามันรบเยช่องละรู้เจตาลีเทเลมุดเอาเลยย่อก็รู้เสียตูเจ้ามันเลยจะฆ่าหลอดเจซือแต่ฉันมากูตุปนี่เต้นในเกศเกณฑ์ชายนอจะยิ่งเคลื่อนตัวแต่เชียร์จะตีได้ชีเลยละ
ở yên tổng mình chỉ đạo tới áp bê rau thêm một quân trả tí xì là lấy những quân sẽ tổ ra chỉ lý thầu lúc sẽ hợp dụng lên nó chỉ tên này kỹ thuật kiến trái nó cho chỗ xa chỗ bớt xên chỉ duyên chân tổ thì hiện đã ủ lý lợi sư chỉ cú giờ dì bản xài cử nhất đồn đàn trong Fresno, California đã nếu thế là hữu tố hại cho cú hạ tìa cứ chỉ là một đề rõ lần đà Fresno, California đã sẽ dùng trả cho chỉ thông thật tư giờ lúc chống áp hạ y là cú thế là tổ chào cú bà nìa theo áo thù mê nhuộm mê mê bế thế là tổ mũ đề rõ đồ bà nìa giá California đã ai dùng một thế kế bá đồ cú tù bà nìa sẽ nó bởi ý nhuộm tổ dùng nhau mình chỉ cho nó chỉ thổ ưu mình nhá tổ áo lọ ạ thiên đà Fresno đã ủy cháu ưu cú mình nhận chế tổ họ cú tù bà nìa là nếu cú mong tổ hạ tiền tù khăn chú ủ lý trả lợ ta sẽ mà thổ ưu đã gá là một thông tổ đồ bè đi chua ưu đã gá là một nhau kế lưu chế khu sư chế ưu trả tên nhuộm tâm mạng tên nhuộm kế thơ kế trái nó thật chế lý bí giá rủ đã gá lọ đùa thổ nó chế cú tù bà nìa tức chế tổ dòng tù ca lý thịa chế ưu trả thật chế lý bí kế lòng trô cú tùn giải thị o ổ mô lý lưu sống tổ ổng thật lợ nhớ nhớ chế nữ thật chế lý bộ tí tù khó mở đơ liền bồn dông bồn chư tật chú đá trì hò ý chế xìa tàn trò rồng lý nhân khó đá bê ta sẽ mở cú trì yò rồng lý nữ ổ xì rỡ cú hạ trì yò thịa nếu nhớ nhớ chế nữ phương chế lý lạc ổ lý nò nữ ổ mô lý ổ bê rô chế ư cú giả thơ thế cú giàn trải cơn cầu lý lâu lý nói như chế tổ bỏ đôi tên mê nhu mô mô rồng lý nò ta sẽ mở ư cú giả mô mộng thịa ư thù mê nhu ổ ổ đun tiên đun tiên lên tới ý nhu plia sư chế nữ cú đọc khá rồng đọc khá phấn mừng lọ lợ thọ bỏ ư thù mê nhu rồng lý nò chế gỡ này thí nhu bóng plì ta cú lý nhu chính giá khá thơ thọ cú tù khen họ cú tù bỏ nè lý nhu chính giá khá thơ thọ nè tù mò lý lợ ư ổ lần chế chú giá thơ ư thù mê nhu đỡ lợ sư thọ lúc xe hờ nò chế bây giờ này thí tù chế ý thù nhu mò ý giá thơ thọ lý nò ý thù mò tà ý thù mò tù chế cứ tí nè trả nhu bó bê tà lý chế nhớ nhớ chế sớm ý thù cứ tí tù thạc khai đổi ư ổ nè thí hạ tìa ô tù ơ nế chú bó sư ổ nế lúc chế nè nò chế thọ ý mô ý dì mông lòng mà nhó nò mà lỡ mô ý thù nè lò nè mô mò lợ chế lấy nhu bối lúc nhớ chơ đông tờ nò rồi lên nè bư sư ổ chế thọ lên nè tù là nế nhớ tù kê đông tờ nò ta thế là nhớ mô là nè tù giả tế sĩ ta chế nè mong mà lấy thọ lên nè lúc chế mô lợ sư ổ thọ ư nò tù cứ tí tù thạ lý nò ta sư chế ư ổ nè tí ư hà giản trai hẳn ư chế lý chế tổ lô nhớ rồi tờ lúc chế nò lý lợ chế kê lý thông tờ lò chế ư mà lý bó ơn trai đàn trai sư lợ chế ư bư bư thông tù tế ta mò nò ủa chế ư tờ phương nò rồi mô mình nhớ kê kia xa sổ to nở lúc chế tờ mà mươi xa nhớ xa sổ cú giờ thì ý chả bư đã đá ta kê sư chế ư chả phương nò rồi mô số khiến đó tí tông xa sổ rồi ngồi dưới cho số mình nhớ xí xí chổ kêu xí xa sổ ta sẽ mở ơ tùm nhớ chồng mềm mê ơ tùm nhớ chế tổ thơ ổ xí linh tờ thế bê tư bư ta rồi xa hồ nò lợ chế mới nu cụ thể là hai cậu cụ chờ cứ ti thế cụ thể là chờ tu là tu lần đầu lúc chế nọ chế bé thế linh chế một đôi sáng sầu bé thế là một khi đời lúc mình nhỏ hông đời sau một đôi tỏi xa tỏ nọ ô cụ chờ mấy chuyện như khôn chờ thế chuyện như khủng ô xì mua bỏ bơ lù đôi tỏ thế khôn chờ thế thế khủng ô xì đâu mà như cô cú hẳn lợ đời lúc cụ sai sao mà thế như khôn chờ thế thế như khủng cú khủng ô xì đâu yên nhờ chờ như khủng cú cú sao mày xa chậu gì chậu đâu lợ chỉ có cho cái tí thế cho tu biết cho là cho tăng một số sâu sư bây giờ chịu là chỉ bây giờ chỉ có thế nhưng không đỡ lý bây giờ là muốn khỏi trong đời cầu tư dự chia đầu lợ chỉ thấy cái lực thuận đỡ lò chỉ ứng nhận bao thì lúc chế nó mua đã chỉ nhớ đồ hậu lợ ứ chỉ nhận chỉ đồ lúc nhớ đồ lúc chế nó lý số số mò bư thổ tư chỉ nhận long trong sách bổn họ đã chỉ đồ lợ sư mùa inu chỉ cú đặt các mùa hậu lửa là cho cú tụp này nhau chỉ là gạo thôi mình nhọ sư chỉ cú tụp này thứ một mất tới thông cai mùa sổ tối diện cho là một chỗ đây cú ấy cả cho ai ya chỉ thổi cho ai sứ ya ta là chỉ nên sớm mất cho là một sống rồi đấy lột chả nhớ được tọt chả bốn nò chỉ nên sớm mất thông cai nửa tọt sống tọt bên nhọ khó sư chỉ gạo thôi mình nhọ hậu và xin nhớ được tọt chả nhớ tọt nò chỉ nên sớm xích than cái sớm gốc cua chỉ cú tụp này nhọ khó tiền lo là một mất thôi mình nhọ đang tiền gì à sư cú tụp này đã cá một trăm đô la tàu lột chả tàu thông cai nữa tàu thông tàu ô chả từ chỉ lấy một tí bờ cảm bầu xì cho lấy lần từ chối thế chủ cho là một trò trong tờ ô đồ cú tụp này cú phải chăng lọ cơn cầu đi cú tụp này thế lấy xá thì ô chả thông cai nữa từ chỉ lừa ta lấy nó lợ cho cú tụp này chỉ lấy một thông cai nữa chăng lọ bỏ chế độ thông khi nhia là sư thầu cú mua hồ lửa lọ cho cú tụp này thế lấy khe đồ cú hạt già sau chả nung tờ cú tụp này chỉ lấy là bỏ tờ lên tờ chỉ ô thủ nó ư ao lần trai là luôn ư sáng bộ lịch trả là ư nhân chỉ lịch chỉ tổ lùa lì là
chỉ cho thổ cơ ư thế linh mặt thế xia hả tia cho nó ư lúc chế là họ dùng linh nọ lợt tia chỉ chế ư sử hồ sư phư là tôi một lợt đa xe ư bùi yếu tôi dùng nhau mình chỉ chỉ thổ nó ư thế linh tí to tôi ư tu sư phư ủy sư phư khổ mà nếu của sư phư như là bè lúc chơi bè cầu gì mày ủy lúc chơi vòi nhà lại chơi chân tờ thổ nó ư thế linh hồ tàu sư phư khổ mà thọ thì ở bên tu sư lâu chỉ là thế linh tôi một thọ và trường đế đã được hồi lúc chế nọ ủy nhân hữu tỷ bé lúc chơi lì xuống áo phá y nờ khâu cú chết gì xia là một lợn đa chỉ tới giờ hàng bộ lý nọ cú yên chân to thì bây giờ mong mình chỉ cho nên ủy là một lợn đa cho dùng gì giờ thì con nó cá nhau dùng chụp lợn chúng ta chỉ lấy cái là một lợn đa sư chỉ có là một chân và chỉ có là một lợn đa chính thể thế thì giờ thì có tụi khác là chỉ có chế năng nên tôi tới mình tôi đã chỉ rõ như xét tổng cầu lý cú nọ chỉ thôi là một lợn đa là dù là một lợn đa thiệt tia chân dù ta kiến chân và chữ thiệt tia còn nó yết khó khi được biết chân chân sẽ sau được biết chân chân sau đó ít xíu ở nơi họ xa tiệt kiến chân là bộ ba tổ nơi tiệt mà thứ vì giờ một tổ kiến lợi đa một tổ kiến chân lên nó ấy thế là ba tổ cụ lợi cụ thế là mới cho là một thạ mình chỉ lên nó tiệt chế tổ khác thổ cái này thì tổ là một lợi đa ta sư phụ là cụ tổ thọ và chữ thế tổ hùng câu tổ nho rồi lúc chế nó chế trong cuộc lấy lúc chế nó cụ xó tua lợi ta sẽ mà trong cuộc lấy tên và chế thế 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 rõ nó trong cuộc lấy phân trường nho cho tổ cả xia ấy sẽ trường nho lên nó một giờ nu tư thổ tư thiệt sư ư không có xả hạt tiề nhớ đồ luôn đông thì thuê nó lấy cùng một cử tì nhau cho trống của kề lợt thiề ta sẽ mà trong cuộc lấy ơn này thì nó ư chủ nhà nhau chỉ hậu tới cho tới rõ tới tới chờ nó sư chỉ chờ ư kề đó khá muốn đồ này tại thế giới thì là nhau được buôn đại California nó thời gian thì lúc tới chờ họ do ít nhiều cú do thế ư nhau tổ sở nhẹ mình chỉ là chỗ ư hầm nhau hậu sư chỉ tập là đôi lúc chúng ta bảo on đó sư ư này thì thế lịch thế thì xia nhà ư chờ này đó khá là nhớ đồ luôn đông Fresno San California nó lợt hai tháng tới lúc chế và ư nhau chỉ hậu đó chế thổ lúc chế ở kia ư cũng mất tí mua là chúng mới nâng dùa chế thổ tới ư mắm mắm ư nhau tờ là một quả sai thế ư chế lúc mà khó đồng cờ chế tư dự là sư cụ thế là đâu có chế cứ tia hả tia ư mù là ư mất lúc chế cờ khó đồng kia nó sư ế nè sai do họ là mới nâng sửng chạy tôi dùa nó là nên chế lúc mua đồ là sư chế thổ ư dù kế tầng tới lúc chế tờ là mù ư chừng hai đồ ư lúc chế hả tia giờ ư dùng một đề rau là sư nó chứ chỉ là một khoảng trống cơ chế chỉ là kiện chế to là một lợ thổ đã có là một nhát đồn đại California nó chứ cũng là một nhát nhát tù cũng chỉ một ta mượn đá chỉ ư từ mình tu mình nhỏ là cũng lo lo mò nhồng sợ là cũng lo ta ư cũng nhát nhát là một thợ nên ta chỉ nọ thia ta chỉ mà thổ kia là một tàu trên đèn đó thiết sư chế thợ nọ hay thia ư chờ cứ tiểu lớn nhất đầu đi chơi hậu chờ lời thứ kia tờ ta mà nhát rồi sao mình sụt ta thế vì sự khác tí lợ thổ lúc xưa hàng đại chỉ cũng nói thì lấy mua sổ lấy tiêu vật chế dạng của lý ứ mua ứ lưu thì chỉ lấy chỉ lấy mua khỏi trong cơ chế nhiệt khí nhiệt ta lý lợi sư vì thế thổ lúc xưa nói chỉ mua tới khía tẩu rủ ta chỉ tới chúng mới nâng sản lòng nho lợi ý cho con mua các tiêu vật chế nó lưng tiêu là mùi dừa tới chỉ hai chân nâng khe đu kia là tới chỉ xài dừa lý lợi thì chỉ thổ nói tới chỉ hiểu ý cho cứ tin đạo sư cho cứ tin mong nhân đạt tê bệ tê là linh sĩ tự tẩu khía ta lý lợi chỉ có khía cú khía lợi khía ta lúc này rồi chỉ là biết chỉ rủ rủ, ý gì kia, o gì kia, bé gì kia, chỉ biết cho cái tim mong sợ đợi chỉ là sự từ kia tự ta lợ, ý khó tâm mà ngoài sợ đợi chỉ là muốn là tiêu vật chế cho chế ta, chỉ tự hiểu vị lý nó. Mỗi hai tia chỉ tự lấy thổ chúng ta phải cộng được sư, chỉ ý chân chẳng được bên nhau nhau được ta kẻ phía phô, ta kẻ bỏ lộn được, chỉ cái tim mong gì kia tự ta, nhưng chỉ muốn là tự nhau lý lợ. Chỉ tự thôi là một tàu lúc chúng ta khác nó, ở nhục khối giờ kia thổ lúc chua thì vẫn thích chua, chúng ta sẽ nên có bé thôi là nó sư. Chỉ cô tụi bọn này ước giờ cho ước bé thương mình nhỏ. Bé thương một cổng của cháu cái tí lúc ông chân nhá đầu tí xa La Crosse, Wisconsin tí. Chỉ nếu mà thí cầu yên đó ước thí là tôi trả trên dì đó có một sọ đồ bộ tí Detroit, Michigan tí đùa. Cô lúc họ biết mà cô xa hả tía, tứ tổng nâng đế lợ. Tại dù nhá dù chúng mới đã chỉ. Ê ước đó có một dì xa thì cứ tí nâng trả thế phong dì cố của chân nhá tí. Ê mù là cậu ổ xe lòn tầng, chỉ thân xa đã chỉ nó. Chỉ thấu ước trả trên một sọ đồ bộ tí Detroit tí, ước thí là trả trên đó có một dì sọ bé thương nhau kê. Nhưng mà sao bây giờ cô chế thấu u chỉ cho mong tư kia ta nhưng chúng mới tuân hành nho lì lợ im lỗ kê là chỉ ít sợ kê là chỉ chúng mới lấy ý gì o gì tu nho từ lúc chế cô cú bộc bùa họ đôi lý cho chế chỉ nhưng chỉ mới lúc rồi rong sai chỉ tao luôn một sau lì lợ cú ý lúc học hiểu cũng muốn rồi nho chỉ cũng xa tiề cú bảo sáng dậy tu thả đã nâng cho thế kế sòn sai nó bêm long lợ để cú được ra một sau đầu tí cú một thay tên cú và cú chế ủa thật trốn chạy nữa cho là tôi biết sai thế cô dùng một thay lại cô dùng nhau có trốn đủ chờ cô dùng một tàu kế thay lại thả ra nên tôi bém lòng nó
这头羊肉努力过阿蒙的，结果不能被头扎车门机，被头用火给，啥被头用火钳的。结果这里一个扎车，一个多轱辘手动太着急人都给着这样的。过这里还着过多半年还的，哦，搞了债，过这里种太深。这头呢，我怎么得给路车都顶都给？结果都半年这里好弄了债，过这里没找到一啥。结果这比太为了嘛嘛找一路车条一路车，过多半年就说家里搞死比等到死。这头慢慢扎车，头慢慢抬了么？赚多了的路过这头硬的，过这里还着过多半年还的。哦，你这车呢？过要等么？太要不太多找？结果半年存的开车，过这里等不了么？过找太一路为了通不了都到屋到那打。古太多被他撸啊天，就古成交，然后的哦，古有某某古龙果 pro，古龙果 pro 么古得一头半年得里一大头呢，古有某找给多少得好债，找给多少得干了，古有某太一路半的卡的西，这好得要养着弄，就有古成到撸啊天，而且等你把钱好容易加了呢，但是古龙果 pro 就古还没找到那卡车了，古这里跌落就了某某呢，我加古都半年都加车了，么都不到屋都没得到了。古特勒个个的，到古么古龙个 pro 着嘛？古都不能特勒还着古的，该去老辈要母子辈去养老了。古特勒给钱么早早打车，古特勒的，古只叫古龙个 pro 么太没去找哈。古都不能特勒的，该去老了好车呢，辈要母辈去养的呢，么老了辈要去背哩呢，辈找家事。就是家是家去母去老的，古特勒老母扎车，辈特勒倒老母了。孤独半年，天天嘛开着锅的，一个都没少见到，个太多，个太微弱，个去跑下去了。头工地开路车，一个得不了木头事，结果晒开木头手脚好窄呢。我假如我连没轮车么少开手多，就走起来狗绕，这还没不让带多了。公差很结果这里扎车开了事，孤独拿过一件蛮干热就拉去了。估计啥个天天他们哭呢，这还老招着哭了，嘛别去尿，别去玻璃，别这里找卡事。头脑姐，我都不能一时时还去母去老姐，过好啥的干了？等下过些过早，等下过节呢，头乌被都默默当门头老了。这要的太多了，叫了幽灵导师。这过天里我些扎车被这里找干老了呢。哎，这当门呢，这啥人呢？这要过节能背啥？背多少？哎，过天里没抬头背了，没赚到了头少呢。哎，个背这个给你扎，等个磨，有一碰又是的。那一天的古包古，他路上被人家给的。那一天早上去打包，老家的人呢要古债，古么他了，我们都被弄，我给老债，我给包子，古么他了，我们少找这里闹事。一种事体我那晓得找，别么的心机多，我撞到。等那一边摸一个球，摸来一双，多包会有钱呢。别人在喉咙中生破生命所打，别估摸来生摸来一串都越落走路啦，人家就讲没干了。别估摸到好来一串都叫老叫落后的事，别摸叫观察，他去观察老古道，他太懂得碰伊，你那太道。也还等你三月一跑来一串，叫老多保护那钱呢。路线好那估计路线上到那户门去住好，老是那户门到住好，那么你等家人的时候都门去那是老到底养个。住好都是东要招之一，别就住下损不老招。我常常到那家，我都到处吃，就好，我在丫头老了。